O te vivi ia te oi. O ana e whaia o. E mata utia. Ma ofo te leai. O mea umana e whai. O mea mamana ia. Ua o iloa. Ua o iloa. O te vivi ia te oe. Awana e whaia. E matautia. Maofo te leai. O mea umana e whai. O mea mamana ia. Ua o iloa. Ua o iloa. Mātou whaftai ta mani wa enga o le uli. Mātou maua ilo wolofo malawanga lei mau whamanu yanga. Mātou talo ila wa fiolo mātou atua e ala ia Yesu Keriso. Lo mātou wale imo lo mātou whaola. Whaftai te lava. Whaftai mea umole ne yaso. Whaftai fo ile ili ie iau whamanu yanga. Lunga o penga ta whailangi. Haleluya, mātou wala au fo ile ie. Wala au malimu leo titu tonu o mātou wa inga le ie iau whama whanawhananga le ofiso a onga. Anga le leila wa fio i polo kalame umalaba o toe teimi o le tina. Haleluya, ya afamasanga tili. Anga le leila wa fio lo mātou tua whama whanawhanina le whanau mo le tama. Ailinga ta fo ilea o le ofiso a onga. Ia tātou malawa fio fo ilvi inga ia te oiono Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ia. Whatala whatu sa molo wotunu uli neiva enga o le atu. Alo oli e ngata fo ilea o le ainga o le whatu atua. O tātou o iai. Hallelujah. I polo kalame whatino le aso. Ia le li. Ia. Praise God, yo nei fo yaso yo se aso mawalunga ma ta o fo ile aso nei yo stasio. Hallelujah o tina faita ulia o le atunu tina ya tili afamasanga ni ia le atua. Praise God. Ia wa to ulma lo ia o lo fala wasil nei yaso. Ia whawhiangai ma lau fiso a onga. Urtina e mawalunga o ia lena whaabaya mai le university. Hallelujah. Lea onga a matao metao university. Hallelujah. Praise God. Secondary school. Teacher secondary school na a matao mai ele. El tina lea. Hallelujah. O tilo ia ni tina au matao wa onga. Iavi ia leli. Maftai ile atua. Whamanuia telefoi mo i mau mai moina mai tawina le nei aso. I lunga o penga ta wha ilangi. Ia vi ia leli. Ia ile atua le vi inga. Ia ile atua le wha mawhana whananga. Ia ile atua le wha maisi li to maa. Hallelujah. Ele ngata ilea ole no whaalo. Ia whamanuia le atua. Hallelujah. Mea uma e whatala whatula watu la wainga o le whatotua Samoa. Jimmy J. Brown, William, talofa lava. Hallelujah. Ia vi ia leli. Ianga lei o le atua. Ia pe o tulanga nasa ia le nei te auli o nei auli o lo iei pe langa lei o le li. Hallelujah. Ilungo si o tato wainga. Fatalofa to si o tato wainga mleanga mai. Hallelujah. Iei le famulianga le atua mo o i tato uli nei vaenga o le aso. Ia. Ia o tātou fisili por sin mua o le nei aso i to lua bar ta maloa o e to lua bar
to lua fafine o Agara ma le fafine o Sara. Ia o fafine ia o feangainga ia to lua to ino Abrahamo. Tu so feangainga foila ia ale atua na fai I fafine ia. Hallelujah. Ia o Yerusalema ma le maunga o Sinai, o le maunga o Yerusalema, o Siona Yerusalema. Ia ma le maunga o Sinai. O le fisili le ia I teimi nei, hallelujah. O ai o fafine ia e whaatatau ia I le whiangainga o le maunga o Sinai. O ai o fafine ia e to alua o Sara ma Agara e whaatatau ia I le whiangainga o le maunga o Sinai. Matolila o mai le nuku na mai le nuku osi ia mai le na mai tu la fono I Sinai. Hallelujah, praise God. O inan fa mau fa ilonga ai le totol ta mai ma moe leana I tutono ai kupito leana vali ai fale ai kupito mo le ma moe no. Fa tu sa il paseka. Hallelujah. Ole aso Pentecoso. Ole aso leana atofa ai pena mau fa ilonga inai. Ia le feangainga leana osi na fai ke riso Yesu I lona maliu malona toitu ni ia leli o lena fa mau fa ailonga hallelujah ile Pentecoso o le mentupu ai kupito o lena fa mau fa ailonga I tula fono na au mailunga le maunga Sinai fisili o le fisili o fea ngainga ia lua fea fufine ia to alua hallelujah e ana le fea ngainga o le maunga o Sinai ile maunga o Sinai Agara, hallelujah, ma Sara, ia le atua. Fatalo watu ila usunga la angelu tau, fatalo la usunga le fatonu vi ia le li, malo le soifua, ia malo fo il se e manu malo le neiva angole. O le auli, tau whai tato polo kalame, ai mainu e mamao le ala, eli la ititia tua ia ona ua. Le ua malolo mai tatou pokalame ia faisipisi la isi o le nei auli ia le wanga ia to tatou pokalame ele umi wa tatou pokalame haleluya o ai o fafine nei e fatau ia le feangainga ile maunga o Sinai o Sara po Agara hallelujah. Talofa tulangi nafa talofa laba. Lewa tala noa mai o Sarai mai sanapu. O ai e whaatatau iai le whiangainga I le maunga o Sinai. Hallelujah talofa langi ngafa vi ia le atua ana kolio vi ia le li. O ai e whaatatau iai. Hallelujah, praise God. Rotate. Hallelujah. O ia whatatau iai. Leo sautali o Sarai mai sanapu a. Lua whiangainga. Josephine Lau, talofa. Hallelujah, lua whiangainga le atua. E whai meil tusia kalatia. O le whiangainga I le maunga o Sinai. Ma le whiangainga I le maunga Yerusalema po
po le maunga leo Moria ia po le maunga foi wa ta ua siona le anga e taunu atu i teimi o Yesu ma le teimi o Yesu wa le ingoa ia Moria le maunga ua ingoa ia siona. Hallelujah, salara salo talo falapa a oai o fafine nei e ana le whiangainga fai meile atua o le whiangainga e lua whiangainga o le whiangainga i le maunga o Sinai ma le whiangainga i le maunga o Siona. O ai o fafine ia e to lua e whatau ia whiangainga ia o whiangainga na e lua ale atua. Hallelujah, praise God. Wa o ta maiti na e to lua isa ako ma Samaeli o ta maiti a leo mai whiangainga na e lua o ai le whiangainga. Hallelujah, o Arapi i le maunga i Arapi po le maunga o Sinai. Talo fatu sala la salo. Ia le lii. Hallelujah, praise God. Ia o te loa tali tatou fisili a o le tatou fisili e lua whiangainga na mai whianga le tusi pa ia le tusi a Galatia o le whiangainga i le maunga o Sinai o le whiangainga lea ia i Samaeli o le atana o Akara a o le ata o Sara o le whiangainga le Jerusalem le maunga Jerusalem le maunga o Siona. Hallelujah, matauria lua maunga le maunga o Sinai ma le maunga o Moria. Ai o atu le teimi ua ia o le oto e ta ua Moria la o ta ua Jerusalem po le maunga i Siona a o inai Jerusalem nui laso a le maunga le na Jerusalem o ina o le mena ta o Moria o inga tonu ana i le maunga o Moria le na o sel taulanga ia Isaako. Tali la tatou fisili o le whiangainga na osi, hallelujah, i totonu o Sinai, ia e whatatau ia i Samaeli, o le tino, o le tulafono, a tala noa loa i Sinai, tala noa le tulafono, o le mea whartino, a tala noa loa ia Isaako, e tala noa i mea whaaleanganga, o le whiangainga na osi whaaleanganga e le atua, i ia le li. O le isi a tātou fisili leanga i atu. Hallelujah. O ai o le whanau a Iakopo na whanau i Kanana. O ai tamaititi na whanau i Kanana. O ai o le whanau a Iakopo na whanau i Kanana. Hallelujah. Ia leo tali mai ana koli o Peniamina. Tasil tātou tali wa mai Peniamina. Moment tātou tali stolu pos wha. Saul tali lo na lua. Ana kolio Peniamina, ana kolio Josefa, o le lopo feo tali e sa ordangata lea. O ai lea tali io, Abramo tasi tangata lua tali ese tali. Ia manaya. Hallelujah. Manaya le ia le tau foi mai. Mike Josefa. Lua Josefa tasil Peniamina.
Junior L. Alamaya. Fatalofa, foi. Malomul fatalofa. Lua Iosefa tasil Peniamina. O ai le atali imoni lava o Isaako o Iakopo na whanaui I Kanana. Lau fisilia ia somua iu peli talofa. O ai le ingoa o le atali o Iakopo na whanaui Kanana. Ia pena whanau fo ia elanga le isi me ta o Kanana le ta wal mena e taimi lea. Hallelujah. Ia na. Ia o te lo tali tato fsili o Peniamina. Sa o tali a Peniamina se tali a Iosefa na la vea el to asfulu. Male to atasi le na o mai pata na rama. Le na whana nau I Suria, le whanau na Iakopo. Ile ainga o la pana, ia na lalo ia tamaiti na e tauma ia Iosefa, sfultasi. A o le tama na whanau ai oti lono tina o rasela o Peniamina. Pa wana o tamaititi na whanau I to tonu o Kanana, vi ia leli I whatalawatu ile anga e mesio tātou ainga, rulia lan lene, whakaua o whakalofa lai. Aleluia, vi ia le atua. Matau le atua vao, vi ia le atua ana kolio. Ia o Iosefa, a o eleai, o Peniamina. Ele whanau Iosefa I Kanana. Iosefa o le ulu o tamaititi lai titi nana o maima. Na whanau I oi. I pata na rama. Na whanau lo Iosefa mana o loa tamana rasela. Na whanau lo Iosefa vinga lo ma. Ma Iakopo le a foi mai no mo whanau. O le tamaititi na tamana a rasela na whanau. Aina o ana lana palake ue yeila na whanau e tolua. Na la ia waftai mataua Peniamina. O le tali o Peniamina. Peniamina le na oti whamaili tamartala al fine. O whaingola o tama ia penani. O le tama o lo tinga. Ai whamaili tamaloa o Iakopo le ai. Whaingoa ia Peniamina. O le tama o lo malosi. O le tama o lo lima tamatau. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. O le ale pale maua le leo ma moe le lei. O le ale pale maua le faifi au pe maua le leo ma moe le tala no ma yei pe teru. Ka o in faalia mai le leo ma moe sili. Ia na maua le outou le pale, ia o le ale pale. La ale pale maua ele leo ma moe. Le lei po le faifi au. Te le pale, to fale, e saitu ai ngata ma le pale maua. Ale pale na e maua le leo ma moe le lei. Ia po le leo ma moe po le faifi au. Ia, pe fo tato ilo le pale le maua e Paulo le la ta watu le pale o Paulo, le pale o le ami o tonu. Wow, tau le lei wei wia te au le tau sinionga. Ua te wina moa u le pale o le ami o tonu. Ia nei te ua e toe oso mai fui fape o le pale na o le ami o tonu le ua fato le pale na Paulo. Leo ana kolio, Junior alamai, male tali, pale popula. O waenga ia ana kolio pale pula, Junior alamai a pale pula. So le fato le pale ai oso mai Peniamina ali kwa mamao ali le mele sa ua ilfaifi awari. Hallelujah. Tasi nei tangata e whautauta ia na tari na o tari se whaasese ia tangata.
Haleluya. Lua tali tusa lei tali e lua yo matu. Haleluya, anak kolio pale pula juna alamaya pale pula. Mua pe telum ta upu lima fa upu fa ia langa le saure tusi la il tato pale le ole pale popula sa ole lei fa aftai mo le tusi si mai. Vi ia le li ia. Fa manuia le atua ili fasenga. Haleluya, popoto le fasenga na to tolu to far fasenga le e a onga lia esele atamai to fitu lo to fitu tanga tu mai lunga esele atamai o le fasenga. Vi ia le li. O le ale la aue mimita ai tangata le panona. O le ale la aue esele mimita ai o tangata le panona. Sauma le pale I ila. Ia pale ai sala. Pale nai maua I fale o loa. Pale I ila. O pale o saina. Ua tali il tato vesili o le pale pupula. O le ale. Ia leo tali mai ana kolio teine mai otara o le arasi. Haleluya. Ai mai no e mama o le ala. Tuna ala maya arasi. Aftai mataua ia le ua tali tata ufsili na pale pupula sa o le lei tali. Ia na waluatu le tali fa aftai. Ia sau ia iupeli ma le tali la au ole ola ole arasi o ia valo fa aftai. Tali mai tune ala maya arasi le panona. Le ale la au e mimita I tele le panona. Lau fanua o le panona mamita mita ai le la au e ola I to tasi as tato tali. Ana kolio le arasi lo'wing oa papa tema. O sole aya, sole. Tua ma neia telele ingoa sole le. Ol fartua le ali. Ia uatali il tato ufisili o le arasi la ngaleo suafai ia suafai ia le fartua lea. Aina o mailoa nofo marata mai titi sili fai fi au mai sili fa ai ngoa loa ia ana ia wa tai wa tali tato ofisili ole arasi ia ai seiva aila ila ufanua o sarona la awole arasi fa tai mataua la tuavao aftai sa ole le tali arasi ina Paya ina talofa lava. O le ale la awe bao ai le nu o sarona. O le ale la awe bao ai le nu o sarona. Tali mai ana koli ole rosa. Chema fatalo batu ile angai mai via le li praise God. Tali mai ia ana kolio rosa. Ana kolio ole rosa. Aftai mo le fa malos, aftai mo le fa talofa, malo le soifua ma le langi e mama. Le ale la au e vao ai
lau fanua o le ele. Haleluia o Sarona. Malo po simal fatalofa mo ele mane ainga fatalofa lava. I ali. O le ale la awe ba o ai le tonga bao po le nu o Sarona. Tali mai chema peia o le lili. Ya lea ua whapea mai le tamal matangi mai sa e rosa mu i sa napu. Oi. Hallelujah. Toe tasi statou tali, toe lua tatou tali. Saul tali o le rosa leisi. Ai whamai leisi o le lili, whaftai. Asomua iu peli o le rosa mai Sarona. Patalofa atu tama mai tutuila Amerika Samoa Tafuna. Le malae valele whavao malo. Ia le o talimai rosa mai Sarona. Lili o le manu. Ua sililo manongi matango fie tebi tua le motu. Rosa mai Sarona. Faali mai le matango fie o le atua. Ia o le rosa po le lili a le tato fa. Lili o le manu. La aulele tupu ilunga. E tupu mai lalo le vanu, manongi lo na fua, whatusa o le anganga pa ia e le tupu se mea mawalunga e tupu ifo i tangata mawalalo lo na loto. Junior Al Alamaya Rosa tusa ale Rosa malelili. Ta una o le lili mai Lily of Sharon, po le Rose of Sharon. Hallelujah. O ingo umana o le la aulea, whaftai. Ia lea watu ifo ilunga ele. Tamale masana lue asiai ia sanapu. Sta mai titi le latu i le pape sau la aule ola i lunga le lava. Mena tau e ola le vanu. Ia o mea whaingata e ola i la aulea. Ia masenga manuia nei i tuaso. Hallelujah. Ua fia tau mafa Yesu. O fea se mea na mau so saia pese. Talo fea se mea na mawai e keriso se vai e inu ai. Fea le mea na ngai atu Yesu e tau mafa ai. Ina ua fia tau mafa. Fea se a ai. Na fasanga i ai. Pea ngai atu i ai. Ina ua fia tau mafa. Ia leo tau mai ana kolio le vai o Jakopo. Vai o Jakopo faftai. Tai mo le tali. Ia o le vai lai o isa le aula. O le vai mo le vai eli.
Maio ya le vai na feilo ai mal fine Samaria aftai malo fopa al tene mai wanganui talo fa ia o le vai al fine Samaria mai tafuna America Samoa le vai tafe o sili ia aftai ana kolio taluana e alu eta ele ai le vai le o le uma lo fia le vai yo so i lor tangata i le vai na ia le vai fo ina na sauwel teine fanga o le auta mana o ia tae manutabae mataua haleluya ia tu sama le vai la ia sanga haleluya ale fa pe mai ia le atua bao mai Eli Samaria tai te ia au talofa ainga mai Nasareta ia o iei se vai nai Nasareta haleluya ana tongia le teine mai America Samoa moli o le aba haleluya fea o iei se vai na fia tau mafa Iesu ia lea ua tali le tātou fesili whaaftai mo tali a wina mo le tātou fesili to e tasi as tali ia male wahu sup oka le lololo sau wao ta mai loa a ta te mai atua ele tau samia le wahu sup kwa umal mame ai mahana na fayana na fi oka ko fuma umal apa wahu ele kausa mia ma wahu to ave ai mal mafana wahu mai tutuila chicken soup le sau ia o tali tato ofisili o le vai eli na feilo a iai ia le fafine Samaria ma Iesu o le vai na mana o Iesu e fia inuai le vai le fafine lea le vai fasualua le sau ma le fine le vai pe ia matolu le na mo le fine lea ai foi le fine ae o inu le vai ola haleluya o aleanga uma o afainga ta uma mai a Iesu haleluya ai sauta o inu le vai haleluya le vai o le ola o aju ai nga vai le te fe alua ma oe o a foi vai o lo fai ai o mai o le mai le o vai le te malolo ai te inu ai ke ai lo flu ke ai lo fiva ke ai lo koko mawalunga ke ai lo suka haleluya o le vai na bana o ia Yesu praise God haleluya ia o le tatou siles o ai praise God o ala awe ola tele nu o Jericho o ala awe ola tele nu o Jericho ma nei el supole ali e ta umai e tangata le o matau ali o le pango sup vegetables o sole e ali o supo ia a wasanga ia langa e sele ma ngai sole hallelujah fa pe mai che mo le pamba ele ia se hallelujah ele ia se me o ta o se pamba hallelujah te ia au fa mai o le pamba ana koliol mati
ai pama foi chema. Faftai ana tongia la usa ortali fine sukara, pole fine sai lunga le vai na ana mana o Yesu e fia inu ai. Mai et sauma oil vai fa sualua. Aleluia, ai te foi me le vai ole ola. Ia martato supo ma moyo le uri o kasau supo. Ana tongia o le pama na ale la aue ola i totonu o Jericho. Tasi ale la aula na ola Jericho ari ile ale o vako malo fopa pama tasi ale la auna ola Jericho ari. Hallelujah. Ai ese fon matautia o le mea tupu la aulea. Hallelujah. Hallelujah ole pama. Anthony tanu basa pama. Ia lele o saul suia. Sau foi ia le tuavao o le pama. Hallelujah. O te le iloa ai tu spaia pa fese me o ta o Jericho ma se pama. Aule la aule va o ai nu lea. Wo ai tangata o fea e ai. Hallelujah. Arielu. Auta talofa. Ele yo sotu ai e suali istonga pama i Jericho ari ara sawale pamari. Hallelujah. Oi soli. Ma ai la le mana ia tele o hana li faftai hana. Ole tari sa o ala ubala au mes mato ainga o suka moro. Pa wale ole la awolo ta utus pa ia ola Jericho ole suka moro. Leana ele to ina pito ila ititi ya o ina el nuna o Jericho ole tamo sakayo. Na e sakayo. Ia leo fa pe ia ba ila le fo mo ole po muri. Le la wa fai me ita mai fai mel po muri a leo ka ba ko sauri le ia la taba ia li ia va tai leo atali mai ole suka moro va tai jema vi ia le li ia ole ale vasenga ole lotu iutaia e tali tonu ele aise to tu o le lotu ai utaia i aile au vaenga ele tali tonu ile to tu o aile au vaenga ia o aile vaenga ia ia naito ina na to ala sakaio a ia na watali tato ofisili o sakaio a o aile vaenga o le lotu pole i tu ainga o le lotu a iutaia e la tau te le tal tonu e eise to e tu ia talo faltini lea mai prongo ia faftai ia apea wele kuing tangata lea o sau ia o le fono a Santerini o le fono a San leu fa mai tangata le o Santerini o le tau o le fontanga o le au fono e fitu se fulu tangata iai leu tali mai ana o satukaio tali mai jema o satukaio tali mai ia tanu basa o satukaio ia ai fai malia lo sai lunga le ala plongo tali mai malo fo pa o sakaio o satukaio
o ai le vaenga ele fia ele fai mai ele sto e tu ia le o fa pe mai la vaenga o mai sale aula ia ai wa moel sale aula la trovao sakayo ia watali il tato fisili o satu kayo ia watali il tato fisili o le auaenga e ta ua o Santerini o le fongo a koa le ale lotu iutaya tangata matutu e fitu se fulu e la tau te whaia tu la fono le nu o le vaenga o le vaenga i autu si upu ia to ina ia o staulanga ia farsai o le au satu kayo tali o tato fisili o le au satu kayo ele tonu i lato e ia se to e tu ia fa malama le ia mose ina o mai fisili a fai o le auso e to fitu ai o uma fine to tasi o ai la e ona to lua pe a fai wa feoti uma e o ile langi o ai la to e ona to lua fa mai leo mose le leina na fai atu na me ya te uto yo al meta sianto lua tangata fai ona o to loto ina maa ia le ua mafua ina fai atu haleluya ia le tulanga umatu leisi alu ia leisi pe leisi atali alu ia leisi pe leisi atali ole langi pe ato tu mai na o nganga mele na o angelu atu ia ele intangata stotele ele alufu ele kela kwele se fafinge ngale angelu kela kwelo uso makua ele se uso makua ngale angelu na o angelu a meta to te vaia te le vaia iso o e masau fa na u le langi pion fa mai tala fa mai fa ba wa inga mai ta te o ka ku ku fai ka ko a inga le ai tau te atu ke le lo stangata na o ta to o le fa na u le tua ile to ilo skamale ko ilo se kinga ele ko ilo se uso sko finge na o le fa na u le tua le ko yen tamale to yen tinale to yen uso le to yen to fine le to yen fayava le to yen noftane le to yen motolo aya na o le tasi na o le fa na u le tua e penesa mata fa talofa ni ia le tua ioi mena va to e tele wala tele atu malo to lu au le fa petelo fe ta wi fe no e au le u matangata ile langi le ai masetangata e ke va inga o angelu hia ai wo mo ia vi ia le haleluya ia o leisi a tatou fisili o Peteru e sau mai le nuu o Kapanaumi o Peteru ma anterea e o mai le nuu o Kapanaumi sa o PCC true or false Peteru ma anterea e o mai le nuu o Kapanaumi sa o PCC ia tali fo e fa so ai lo ma fau sa o PCC ia leo fa pe mai chema se singi ele ngaka inga se e ko alu singi al mana ia na mo wal passe so le alu fu singi
Ia na ele to yen ta mai tilano mo kokolo. Haleluya. Haleluya. Ia tali mai ana tongi a sese. Susana Vitalainga sese isili oisole. Maia le foa o kau fe kongi mai le kenge lea. Peteru ma anterea. La ua o tamaiti kapa Naomi sa o pese. Enari tanu wasa. Sese e o mai pete saita. Oka faftai tasi. Sa ole lei sole, esse le fa vevesse il fartuale. Ia le va pe mai le atua bao, se sa wei maletalia, malo fau paa se. Leo wakele a me se ar ka mai ka ile a che mau fai. Leo wala u ngai ka mai sai pipi fo me ka mai ki mo kor. Ia maua o e. Ia. Tai wa tali ta to ofisili. O Peteru ma anterea. Ia o tamaiti. Haleluya. Mai pete saita. Ele o kapa Naomi o le tali la SC. Faftai faitali. Faftai tali. Ia. Ia le lito i titua. Te iloa e fas. Koi kiki a ka ua kurusala ka mai ka ilea. O ai e ana le tala lea. O ai e ana upu nei. E uina ulilingi i folo wanganga pa ia. Ona profeta mai ai leo o tau watali i ma o tau wafine. O ai e ana upu ia. E uina ulilingi i folo wanganga pa ia. Profeta mai o tau watali i ma o tau wafine. O ai e ana. Ia, faftai foi au tolu vasenga o tele na o teine al vasenga sole talo fai tamali. Pena mataua e ar tamali ai. Haleluya. Ia, peia o le vai fala a. Ia, leo talimai anakolio o Yoelu, talimai jema o Yoelu. Tali mai jema Yoelu mata o pelua fai pelua sumale valu. O Yoelu mai sai pipi mai ese le fia o teine le tau. A parar me ala ingale ngo fo mau sai pipi. Susana le prongo sai pipi. O le fia i o le teinele i sai pipi ari. Yoelu ana tongia Yoelu. Lua ai puelo sulvalu. Ia le ua moe ao so mai o Yoelu mai o tahuhu. Ta lofa. Ai foi sa lo ka mai ngusanga supo. Ava. Malo fo pa Yoelu. Ua tali le tatou fesili. O le tamaititi sai pipi por faya onga sai pipi por matai sai pipi. E ngoa ia Yoelu. Ia leo famai lea tua bao. Yoelu mtau pelu fai pelu sumal balu sa o le lei. Ia lea tua faftai le.
o le profeta au lelei mai manono ia o ai profeta mai manono Iona langa na profeta i lungar sabia o Iona e Iona telo tal no atu ia Iona ia le vai mai o Ioelu o Iona tangata no foi lungar sami faftai o fia ai Ioelu kalo faeli le ia se cielo fa ia Ioelu ia vi ia le tua o sa toka ma Aviata o profeta ia na whaau ua Solomona sa o pese o sa toka ma Aviata o la ua ia na whaau ua ia Solomona sa o pese o sa toka ma Aviata o profeta ia na whaau ua Solomona e whai matupu sa o pese tali mai jema tene o Manukau City se tali mai ana kolio se o sao o le utu al tali mai Susana fetalainga se ia tali mai ana tongia sao ana kolio sao ia le whapea mai ia tema leo le fisili ala tauia Hallelujah. Mai Anthony se o sa toka manatano lau fisilia ia somua iupeli talofa o kales mufile le usausa salapa mai amataua o kakai au le lei. Hallelujah. Ia le whapea mai ana kolio sa ato se. Ia watalil tato fisili. O le fisili o sa toka Maaviata na whaauina Solomona e whai matupu. O le tali esise. Hallelujah. Esise to e sao ia manai a fo fina umai. Mana ia na tau te silafia ia tangata na whaua o sa toka manatano ia o Aviata o tangata sa fatu ese lona winga sa o respito afar sao afar se ya o tali sao uma o tali se sao watili aina sao faftai al mana ia na mautinoa mai e loa le tatou a o le faisina sasila te jopsili. Hallelujah. Ia a olea e maua mai tangata na to lua masatoka o na tano faftai. O ai le tupu e poto e ola e whaavalevalea e oti. O ai le tupu e poto e ola e whaavalevalea e oti. Ia. E whamormole ele o kau ke loko ia Aviata molo na uso ia
Ia whamui ngā liunga. Poto e ola ma lea e oti, o ai le tupu lea. Leo tale mai tema o eskia. Ea, whaftai e li sa o mase. Leo tale mai foi ia tema eskia mai savai. Ana kolio eskia. Ia, leo tale mai o Saulo mai Brisbane. Aele o whianga, aele o Hallelujah. Aele o whekalainga. Hallelujah. Esekia. Poto e ola fefeoti o ai lea. Tali mai mataua Esekia, tali mai ia anatongia Eskia. Susana Fetalainga, Faletua, Eskia. Malo fopaa Esekia. Ua tali la tatou fisili. Hallelujah. Ia Esekia le anko anakolio oisole. Ea ali. Ua tali la tatou fisili o Esekia. Ia. O le tatou tue fisili le la awina atu. O le tātou tue fisili la awina atu. Hallelujah. O fea senu o le to'olua mua o pāti sepa. O fea senu o le to'olua mua o pāti sepa. Toe lua tātou fisili, toe uman fisili lean, toe latu leo les fisili lean, ngale fato asau fish compound. Hallelujah. Fea senu o le to'olua o pāti sepa. To'olua mua. Le fafine foi lea na whapopoto e tāpita. O fea la se nu o lona to'olua na. Ia lea o tali mai jema o le saheti. Umar tātou fisili le lato e watu malesi fisili whapopole iai. O na leo ba atu asau fish compound. Ai ale moe leo fish compound wa ma onga ai fia ai. Alo? Oi ole lano, mai ko ole lano. Florence, sole mo. Wila taulolo. Kalofa, vi ia leli. Tali mai ana kolio o salimu o kaukai. Le ua amatana ulapa vale teini na ua maitama. O le saheti, o le whapea mai, o le saheti. A le whai atu o ai le ingoa le to lua oi o le nu, a whele nu, ia, paftai, o le saheti. O mai ana tongia o le Antiope, o ko. Ole. Hallelujah. Leo te la tua lele ilo la utama le stalia, leo te la tu silio no la nasunga. Ulia saheti maya marita Crichton. Paftai angai meltin hewa ilea. Talofa asomua yupeli vi ialeli tali mai Mike ole sisi Afrika oi sole. Oka e sole. Le watali mai foi ia steine lea o anatongia ole sale aula sole. La ma lepele ngai nguari. Ia sona faya me sale aula wana tau po wala tau to ai lunga papa Sa. Hallelujah.
Ia watali le tātou fisili o le saheti o Uria le saheti o le toalua na. Ia leu whapea mai ia teine le mai Brisbane o le saheti. Hallelujah. Ia o le tātou fisili lea la soatu o le au mainga whaalua o le tūla fono. Hallelujah. O le atusi le tuspa ia e taua o le au mainga whaalua o the second giving of the Lord. O le au mainga whaalua o le tūla fono. I tusi a Mose. Ia o te lesef so soan. Ia o le nupa ia sa le aula a sa. Wala e iai whaelonga le pa ia lai ola le tangata ele i o iai le afi. Fefe ai le afi Au mainga whaalua tusi e lima Mose. O fea le tusi e taua o le au mainga whaalua le tūla fono. Hallelujah. Tema o le Deuteronome. Mike Deuteronome. Praise God. Susana Deuteronome. Ana Golio. Deuteronome. Ia le li tali mua tali mai le teine mai manukau tali al tama mai le ofisai i o ta huhu le tali le teine mai Brisbane le Bronco tali mai a ana kolia le tintiti mai Otara Anthony Tanuwasa tama mai Tutuila America Samoa Tafuna tali mai a Maretta Crichton a Deuteronome e tintiti mai Hawaii ia toi luan tali ole au mainga whaalua le tūla fono e taua le ngana Peretania second giving of the laws o lo o ta ua hallelujah leo sa wai ia mataua le atoa bao hallelujah taua le Deuteronome ia ole tali na o tātou fisili ole tusia Deuteronome leo wangai mai ana tongia le teini o le morio le ava ia manuia le awa uli mai ia ile anga le leo le atua i fuafuanga uma whaaftai mo le vasenga whaaftai lo tau whaimea onga whaaftai foi mo lo tau ono sai ao tātou iai manuia whaataunga o le afi ia ile anga le lei tātou toi whatai iai ile tā o le lima i lau polo kalame hallelujah praise God ia taulanga afi o na o Yesu amene ma amene